ein cerddoriaeth brawdoliaeth dyn. Nadolig llawer. Chi'n angenefedd yr wyl i bob un ohonoch chi a teuluoedd. Ond wnaethon ni gychwyn gyda agored un Nadolig Sian James oedd yn canu gyda llawn, yn siŵr bod chi wedi dyfalu pwy oedd yn canu a yr enwi gyntaf wrth gwrs Jay Roberts. Ond gadwch chi gychwyn gyda gair bach o weddi. O ddew ein tad nefol a sanctaidd, da ni'n diolch i ti i bod ni wedi gallu ymgynnull yn enw di, a hynny ar gorau Nadolig. Mae disgwyl yr adfed drosodd unwn yn un mewn llawenydd yn genedlaeth yr ardd. Gyda ni ar y bryd wrth i ni ddod ata ti mewn mawl a moliant, ymdafenwn yng nghariad yr wyl. Amen. Mae gadwch chi ganu yn carol gyntaf sef 463 o deuwr ffyddoliau o'r gan gofol edrych. Hanes gen Iesu y Meseia. Deri nadeg dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Hwn yn y cyfrifiad cyntaf, gafodd ei gynnal cyn bod Quirinius yn llywodraethwr Syria. Roedd pawb yn mynd adre i'r trefi yn cael sylw ei geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad.
Felly, gan bod Joseph yn perthyn deulu'r brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea a mynd i gyfrestru yn Judea, yn Bethlehem, hynny ydy tref Dafydd. Aeth yno gyda Mai, oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac oedd erbyn hynny'n disgwyl babi. Tra oedd nhw yno, daeth yn amser i'r babi gael ei eni, a dyna chi cafodd ei plentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cydachau geni yn yr olys amdano, a'i osod i orfer o'n cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo. Nodweddodd Mari. Un bach anodd oedd y mor yno, mor fregus, mor newydd, a nid unig ddymuniad oedd ei nofleidio a oedd ddiffyn rhaid o byd mab. A'i hwn oedd mab Dyw, yr un oedd yn fod yn fawr, tywysog tegnefedd? Does bosib. Bu'n anodd credu ar y cychwyn, pan dorodd yr angen am newydd. Meddwl oedd ni, Mai, wedi fy newis oedd na'n neb arall i esgor o'n syria. Ond nawr, wrth syllu i'r presau, a gweld y breichau bach yn chwifio ar wyneb dynewed yn crechu mewn cwsg. A mae'n aros credu, amhosibl. Dychymyg os fi dychymyg erioed. Bydd yn sylwyddo, dwedodd sylw ei hun. Fyddai Dyw beth yn mentrog wneud y fathrydd, beth yn mentrog cyfan ar blentyn diamarddeth, a hwnnw wedi ei enni mewn safon o bob man. Ac ar y gair, di hun o'r Iesu. Dagren llenyn ei lygad, gwaith o bod testau o'r Iesu, a sôn o ddones i fod eisiau bwydo. Gwawriodd anna pryd hwnnw, oblygiadau dychryn hyd y cyfan. Roedd ar y blentyn hwn fy angen. Nid yn unig am fwyd, gres ac amddiffyn, ond am bopeth. Ond roedd ei ddyfodol yn ymwylio. A fyddai Dyw yn canu tan hynny? A fyddai ef yn hangen ni cymaint ag y byddai ni ei angen ef? Na, mae'n rhaid oedd rhywun wedi gwneud camgymeriad. Ni allai hyn bod yn bosibl. Neu, a allai hyn bod yn bosibl. Y bachgen heb enw. Heno, diawliad ei dolyg. Herio'r moyn sy'n chwarae lig. Cofiad bod rhagfyr brafiach yn bod. Un y bachgen bach. Pan oedd tinsau lliw melyn i'n air, a'n llwybrau wyn. Y nos yn llenwi ei men, a siwrwyd gwyrthu yn seren. Ie, diawliaf y coed dolyg, rhai braf a dobl ar ei brig. A diawlio rhai sy'n dilyn heb dwrw dall stori dyn. O am ei troi, a rhoi llun Iesu yn nas ei hesyn. A rhoi'r bachgen heb enw frenin oes i'w rhagfyr nhw. Diolch o galon Mari, Elen a Claire am y lleniad ar monolog ar gerdd. Dyn ni'n gwybod bod yr undeb wedi creu fideo o'r gerdd hwnnw. Mae werth mynd i chwilio amdani ar y we a'i gwylio hi. Ond neges syml sgynna fi bore yma. Dwi'n gwybod beth ydych chi. Pwy sydd wedi cael yr hegron? Di Sean Connery wedi bod? Mae rhaid i fi ofyn ys. Reit, mae rhaid i fi ofyn os di Sean Connery wedi bod. Ydy. Dwi'n gweld y sitgar yma Sean Connery gan fod Henry. Be dwi'n gwneud i ti? Hot water bottle. O, hot water bottle. O, fe'n gwneud. Ti roi
ond yn hybrid. Hwna'n handi ni, am ein oed. Oedd yn edrych fel hotwop. So rwy'n arall eisiau dangos i hybrid. Gen ti'n hefyd, be di hwnna gen ti haf? O ysbryd, ie. Mae Sean Harney yn hael wedi, dydy? Dwi'n gwybod, yn braf, dydy. Chos gen i ni hynny, be da chi'n meddwl o'r gampwaith yma? Chocolate? Be sy'n gwneud sy'n gael hynny? Chocolate? Chocolate? Ond, drychwch ffordd mae'n gael ei marcio. Ydy o'n le? Ydy. So chi'n hapus at gael fel ein bosib? Dibynnu beth sydd ynddo fo, ynddi? Dibynnu beth sydd ynddo fo. Achos cwybod, y gwir ydy de, dim ond sut mae'n edrych ar y tu allan. A gwerth yr hyn sydd ti'n iawn yma, rhaid beth. Ydy gael ei lapio yn le, neu wedi cael ei lapio yn berffaith, gyda llifanna goch a rhyw dinsel arno fo. Yr un ydi wertho, ond ydy chi'n iawn ma hwn yn edrych yn ofnadwy o le. Reit, bod o'n werthfawr yn y bysol. Reit, dyna ni o'n o'i yn adolyg cyntaf yna. Yn adolyg cyntaf ni pan ddaeth Iesu un byd ni. Doedd ei ddyfodiad o ddim yn berffaith. Doedd o ddim wedi cael ei enni mewn palas. Doedd o ddim wedi cael ei lapio mewn brethyn brenhinol nag oedd. Yn hytrach fe ddaeth o yn y ffordd mwyaf ostredig. Mewn sabal, mewn pleser, yn rhannol y drewdod, yn rhannol y llanast, yn rhannol y daw. Ac eto y tu mewn i'r lapio syml ar ler yma, yr amredd fwyaf gwerthfawr erioed yna, sef Iesu Grist ei hun. Mae Duw am fonwi gyda gobaith ac echodwriaeth i'r byd. Weithiau da ni'n gallu teimlo fel hyn, bod ni wedi cael lapio'n le. Reit? Am perffaith ac efallai, da ni'n cael yn dal at y gilydd gyda tap a gweddi. Ond, dydy Duw ddim yn edrych ar yr hyn sydd ar y tu allan, mae'n gweld yn canas, ddim wrth gwrs o'r to. Ond mae'n gweld hefyd y hyn sydd yn y galon. Ac yn ei lygaid bod yn y gyd mor werthfawr. Ceir nadolig yma, cofiwch, nid ydyn nhw'n neud da pha mor berffaith mae'n bethau'n ymddangos. Dyna gallu bod yn precise sydd gan eisiau gael o bod y dolig yn berffaith. Gan eisiau yn siŵr bod bob mat, bob tinsel, bob twrci berffaith. Da ni'n trio gael perfeithrwydd. Hwna rhai sy'n dweud, mae'n adolyg gael opsiwn o'r pethau. Ond dydy o ddim am gael pethau'n berffaith. Ond mae'n ymwneud ar amredd gan hybyl y rydyn ni'n gael yn Iesu. A ddaeth ato ni yn rhannol yn llanas am marcio ble. I gwrdd â ni, lle rydyn ni, fel y rydyn ni. Emmanuel, Duw gyda ni. Dyna yw'n gwybod ti'n o'n daclyn serfennus neu chydig bach fel marcio ble yma. Cofiwch hyn, mae Duw yn caru ac yn galw ni yn drysor iddo. Do cael Duw yn gyd ymaint, nes i ddod i unig da. Na'n dangos i beth sydd ti'n rhaid, reit? Lle da ni'n gwybod beth sydd yn. Mae'n werthfawr yn ei stori, reit? Ond gadwch chi ni, wrth i ni ddod at gwrdd y cynnig yma, gadwch chi ni weddio. Felly ddweud eich ac yn ysgrifennu beth. A dwi yn diolch i ti bod ni'n gallu troi eto ti mewn gweddi ac yn diolch arwydd bod ni hefyd yn cael dod ata ti y hynny ar ddydd dy enni i yn adolyg.
Yn diolch I ti am y baban. Mae'n rhaid lle yn llety yn yr unigol llety'r unigol. Yn diolch I ti beth bynnag am anfon Iesu i'n byd ni. Yn diolch I ti ar blwydd wrth I ni gofio am yr hain daith I Bethlehem. Mae'r a Joseph I gychwyn y bugeiliau beth I fewn I weld yr arglwydd. Ac yn ei calona arglwydd roedd geiriau yn ymwneud hynny, gofoniant yn ogrychaf I Dduw ac ar y ddeall arwydd. Yn diolch I ti ffordd wnaethon nhw ar ddys I weld y baban. Yn diolch I ti am yr heddwch sydd yn ymwneud at ysog tangmeddau I hun, Iesu Grist. Yn diolch I ti am rei eraill daith I Bethlehem. Yn diolch I ti am gweithio. A mae anrhegion o aif Thessalonaic am y seren disglair a dyfynodd a rosod y chlawr baban. Ac felly, y bore yma dwi'n cael ei blygu ger bron I cyd fel wnaeth y dyfeithion, fel wnaeth y geilau, I theisio. A ddolwn arglwydd, gris o'r nef. Derbyn diodd ei wyn bwyda, I talentau'n hamser, y cyfan a'r hyn. Derbyn ein teuluoedd. Derbyn ein cyfeillion. I nifer mae'r Nadolig yma'n Nadolig anodd. Yn llawn galad ac agwewyr. Yn llawn ofn. Ond wrth rhaid stori'r geni a'r blwydd, mae yna gariad, mae yna heddwch, mae yna obaith, mae yna gysur yn y lodiad yn y baban bach, y baban bregus yr aeth I Emmanuel, Duw sydd yn hyd gerdded gyda. Felly arglwydd yn sŵr y geiriau hyn, yn diolch I ti. Dwi'n cyflwyno yn gweddi. Yn enw ac cyfeiriant yn arglwydd Iesu Grist. Yn dysgol I feddio dweud gyda fi. Ein tad, rwy'n John newydd, sancteidd dy enw, tered dy dynas, newid dy ywys, megis yn y nef, felly ar y ddeall hefyd. Dylwn I enw yn barablenio, a maddau ni yn dyledion, fel mae rhywun i'n dyledgu, ac nac arwain I oedgref, iddyn gwared ni'r awdw, gan I sy'n o tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r ogonet, yn oes oesoe. Amen. Nawn ni wylio fideo, nes I ddangos neithiwr I greulaeth nos o noswn Nadolig. Can ydi o Ngharad Jenkins yn canu awn I Bethlehem. Felly wrth I ni nesau at ffwrdd hynny, byddwch chi ni wrando ar y gan. Nesa?
Mae'r bydd Nadolig. Da ni'n cofio Iesu y dod i'n bydd ni. Yn Emmanuel Duw gyda ni. Mi gofio ni hefyd bod Crist wedi dod i'n byd gyda'i chafwyniaeth. Ac mi gofio nhw'n aniabed y nawr wrth y datw yn y cynnig. Ac o Matthew 26, byddai'n adrodd y geiriau hyn, geiriau Iesu hun yn y swper cyntaf hynny, yn yr ymwneud. Ac wrth iddynt wyta cymerodd Iesu i gara, ac wedi bendithio ei torodd a'i roi i'r disgyblion. A dywedodd, cymrwch, bwytewch, hwn yw'r corff. A chymerodd gwmpan, ac wrth i diolch e'r pobl iddynt gan dweud, yrwch ohono bam. Oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamol, a dywedir dros lawer meddylad gechodau. Rwy'n dweud wrthych, na'r dyfar o hyn allan o hwn, drwy ffymiwyd. Gyda ni hwnnw a dyfar ef yn newid gyda chi yn teyrnas fy nhad. Ac wedi eistganu emyn eithant allan i fyny o lefi. Bwrdd yr arwydd ydy'r bwrdd yma a croeso unrhyw un sydd yn cael ei arwydd. Muno hefo ni wambyr ei bwrdd. Ewch gan hynny felly a dawch fel yna i bryd digwydd. Yr arwydd Iesu felly yn os y bryddychwyd ef ac i feddwl bara. Efe ei gorodd gan ei hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri yn troslo chi. Gadwch chi felly wyta o'r bara er pob o'r fan. Yn yr un modd hefyd, fe fyddodd yn gwpan o un cyffredin, cael ei llwn i'r cyfamol newydd yn ngwaed i. Gadwch chi yfed ohono yn cof yna. Da'r meddwl ar y diwrnod sanctaidd yma, da ni'n diolch y ti am roed Iesu. A anedd i ddod o'i achodwriaeth y byd. Rydyn ni yn gymryd o'r bara a'r wŷn, cofiw'n werth cariad Duw Siosan. A wedi cymryd hwn ar ddifyddi'n ffydd a llenwi ein calonna a llawennu'r genedigaeth Crist a gofaid i adro. Yn enw Iesu Crist.
nef yn seinio ni, enffych enni ceidwadd ni, yn Parc Arolwg. Cyn i mi gyflwyno'r bendith, gech atgoffa chi bod gwasanaeth di Sul nesaf yma am chwarter wedi 11 yn Mhorthgawl. Mae'n Sul undebol ac Robin fydd yn arwy yn y gwasanaethau hynny. Gen i uno Nadolig Llawen a Tynghenedd yr Wyl i bob un ohonoch chi a'ch teuluoedd. Wedi lawennu gyda'r anghenion llenwi'ch calonna yn Nadolig hwn, bod i ryfeddo'r bugeiliad yn arwain i rannu cariad Dduw. Wedi heddwch Crist y Baban fod gyda chi bob amser, a bydde di fendith Duw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân aros gyda chi nawr a hyd. Amen.